O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Aua ne I mōlia I le taioo. E masani pe ao o ina sua tutu I le tai, ona a avea lea e le ngalu o amu o neone, ia fatasi mai a o le muli vai I tutonu vai tafe ma vai toa. O le malolosi tele o nei o onga o le tai, e lo fi ai vai mangalo, a o la ina toe foi pe tafe ese le suasami. O na tupu ai lea o le fale velave I asami, ua le ai se suasami o ona saola ai, ai ua na o le vai mangalo, o na amanta lo lea o na tafiti ma pa ulia ne ia, I le fia maua o le suasami. O I ala nei e winga I ai le upu ua mōlia I le taioo. O upu e fau ai ina ia tau mamao ma mea e tupu ai le whaalumaina po o masenga. Ia tau tuanali I mautou le tupulanga. Awa tau te ola I ta I ngā isi tangataleanga. Ne I mōlia o tau I le taioo. Awa a tupu maini pefea. Tau te toe tawhiti ane, ua pā ulia I puapuanga. O le tamaititi usitai lawa ia, e na te maua whaamanuianga ma mea lelei. Aua ne I mōlia I le taioo. Manuia lau whaasonga li na Yesu.